ngati ena akuona kuti zimene tinagwirizana zikuyenera kuti zisinthike, palibe vuto, anthu mumakhala pansi ndi kukambirana. Ife tikafika pamalo zaka minimum ndi 31, ndiye kuti abwera pano wa president tikhala 31, amene mukayikira bwerani tijoineni. 2020 mobwerezanso ambiri amabwera kundiuza ineyo kuti ndizichepetse. Ndinanena lachisanu lapitalo kuti kuzichepetsa kwa ine kusasanduke lero kupusa yayi. 2018 boma China linakhazikitsa bungwe la chifundo China Aid. Limathandiza maiko osiyanasiyana pomanga misewu ndi zinthu zina. Mukapita ku Lilongwe akumanga 6 lane, that is China Aid. Ngakhale Lilongwe bridge sindalama za misonkho, that is JICA from Japan. Chakwera amauza anthu kuti akumanga misewu yake iti. China Aid ikuchita fandi 6 lane, komanso anabweretsa makontrakta awo. Akanapanda kutero simukanaona msewu mu mzinda wa Lilongwe. Ndalama zikanadyedwa ngati mujachitira ndi kusanje. A president anapita ku Mozambique border kukasegulira njanji. Akuti sitima yanyama mafuta. Mafuta wali kuti poti ma filling station mulibe. MCP inapasidwa 128 billion yomangira njanji 70 km. Tapita nikubangula mukaone 3 km ndimene amaliza, 67 km yotsala, komanso ndalamazo kulibe. Parliament inapereka mabiliyoni omangira sewalumphi kukafika kunthalire. Angopangira misonkhano ya ndale ndi kumagulira oyimba. Akuluakulu zimene akupanga Chakwera sizikusiyana ndi bambo amene akutenga katapira ndi kumakamwera mowa. Pakhomo pali njala, ana akudya chitedze, koma wina akutenga ngongole ndi kumakwera ndege. World Bank yalengeza kuti Malawi yabweka ndalama zambiri kuyerekeza ndi maiko onse a dziko lapansi, 16 trillion. Akuluakulu Bagiri Muhoozi, Bingwa Mutharika, Peter Mutharika, Joyce Banda, ngongole zawo mukaziphatikiza zimene abwereka mu zaka 26, 4 trillion. Chakwera mu zaka 4 wabwereka 16 trillion. Chabwino tionetseni kumene kupita ndalama palibe. Misonkho akutolera daily, mabiliyoni for that matter. Mwachitsanzo 300 billion kumera, 15 billion tollgate. Ntchito ya ndalamazi ndi kumangira misewu. Koma chodabwitsa makontrakta akamanga misewu kandi bridge sakuwalipira. Ena ndikunena pano akwiya akufuna kulanda ma tollgate. Inu ngati akulephera kulipira omanga bridge kudowa, angakwanise kulipira kontrakta amene akumanga Lilongwe bridge? Tithokoze China Aid komanso JICA potimangira 6 lane mu mzinda wa Lilongwe. Lazarus Chakwera walephera, angodya misonkho ndi kumagawa 2000 m'midzimu. Deriva imene wapanga ndi ngongole. China chimene wapanga ndi kuphasa lochilima. Ine mfuno nena chinthu ichi kuti mpando umene uwu sikupasa munthu ayi. Mpando usikupereka mpaka 2060. Pano pakuyesa kugula anthu pofuna kubisa chilungamo, koma adziwe kuti history is the best teacher. 1916 anthu aku Armenia amachita zionetsero pofuna independence. Ottoman Empire anakwiya ndi kupha aliyense wochita zimenezi. Atatero anabisa umboni, komanso amalesa aliyense kutenga zithunzi za anthu akufa. 1918 ufumu wa Ottoman unatha. Zobisika zonse zinabwerabwera. Timafuna timuze Chimwendo Banda owatabisa umboni tidzadziwa 2025 MCP ikachoka mboma. Ngati ena akuona kuti zimene tinagwirizana zikuyenera kuti zisinthike, palibe vuto, anthu mumakhala pansi ndi kukambirana. Ife tikafika pamalo zaka minimum ndi 31, ndiye kuti abwera pano wa president tikhala 31, amene mukayikira bwerani tijoineni. 2020 mobwerezanso
ambiri amabwera kundiuza ineyo kuti ndizichepese. Ndinanena chisala chisanu lapitalo kuti kuzichepetsa kwa ine kusasanduke lero lokupusa yayi. Now MCP inapha Chilima ndi kubisa umboni. Kodi Amalawi adzawavotera 2025? Chimene akanachita anthu amenewa atuluse black box tione kuti kuchikangawa kunachitika chani. Otherwise Amalawi adzadana nawo pa September 2025. Ndamva mayi wina wake wa MCP bale kwa John Tembo akuti DPP isamalankhule zokhuza chikangawa incident. Akuluakulu 1983 ataphedwa gadamanda zake John Tembo amalesa anthu kuliya pamaliro. Ambiri amene anayankhulapo anawatumiza kusitaya malesi ndi kuwaponyera kung'ona. Chimwendo Banda ndi anzake ayenera kudziwa Amalawi ali taifa ya Chilima mpaka 2025. Ine ndiwa kumpoto kunoko. Koma kuyambira 1964 kufika chaka chinochi palibe president wa dziko lino amene anathokoza anthu akumpoto kuwapatsa maudindo osiyanasiyana ngati mmene wachitira Dr. Lazarus Chakwera. Mwachitsanzo Chakufa Chihana anali vice president wa Muluzi, Aleke Banda minister of finance, Bingu anali ndi 8 ministers from that side. Peter anasankha chief justice, attorney general, army general, ACB director, minister of finance kuchokera kumpoto. Chakwera, Dr. Lazarus Chakwera wabeka maudindo 5 akulu kumpoto. Udindo wa justice, udindo omanga anthu, udindo wa zankhondo, udindo wa zamasewera. Chimene tikufuna iboma tikufuna kuti tidzatipangire chani fati wakumpoto. Point of correction pazimene wanena kama jekete. Udindo wa nkhondo uli Central Region. Chief Justice Central Region. Udindo wa sports uliso ku Central Region. Of course udindo omanga anthu anaopereka kumpoto koma uli m'manja mwa chitsiru. Anandika magrasi ndibe magrasi nokudzizimuka ndana kuchoke pafomu kwa bale kuchoke pafoni ndiyandikusite mukale ndi lipstick anandipa ka lipstick pabutu papapo ndukuzana ineyo lipstick kundika makutu afisi pamwamba pachipewa chake chimene navala ine sikonza kulupirira koma kumaoneka bwinoto senti masero nitapoda pose ineyo kukawa pose mimi ndiko ndikapa zuchilika pa social media aluleka zimene kumatumiza vantu